Хаттар ло Ахьмад-Хьаьжа Масхадовна дуьхьал ваьлча, хаваржийн агӀо юй, дика ду. Ахьмад-Хьаьжа Моцаза Асланна тӀе вахана, ма бала бе ваха биш волчу. Хьо питана деш ву, ма йохийта хьан пачхьалкх. ХӀан-хӀа, хьо пайда бен луъург ду, и мегар дац. Асланас тхан дега и гӀазот ду ала бах. ГӀазот бух хила безаш, и гӀазот ца хилар бух бу шен. Ахьа российский государствицин бин барт бу. Вай даха а дахана, Россин тӀе летта вай. И гӀазот хилийша, кхин хӀумаш вай ца баьхча, цхьа а бер. Осуждать бу айхьа Басаев, Хаттаб, Абу-Вали. ДӀа алахьара, тхо реза дац алахьара, дуьненна хьалха, тхо чу цӀан ца баийта, мохь бетта йиш хир яра вай. Цо ша и эр дац. Хьадика вер, вай де бакъ аьлла. Ша Дала боху ца волу аьлла, Ахьмад дуьхьал ца ваьлла, цӀа вахана. До конца хьале, кхин дан хӀума ца хилчи, уггаре хьалха юьртахошка а хаьттина, халкъ де хаьттина, Ахьмад шен некъ бу. Официально шен некъ дӀакхайкхий, Аслан Масхадов паччахь ца хилар бахьана долуш. Цо шен декхарш кхочуш ца дар бахьана долуш, тӀелаца беза ша хӀара. Ахьмад-Хьаьжа цкъа за Россию ца хилла, цкъа против России ца хилла. Ахьмад-Хьаьжа даим за свой чеченский народ хилла.